Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob rau hnub tim 27 lub 11 hlis 2021. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm nyob hauv ntiaj teb no tham rau peb sawv daws tau mloog. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li dav hlau ntawm Suav kuj yog tau ya tuaj soj ntsuam npaj rawv qheb tsov rog tua rau roob pov txwv Taiwan, los mus rau xov xwm sab teb chaws Kuv Tias kuj yog tau kos me tes yuav dav hlau tua rog ntawm Fab Kis, nqe nyiaj kuj yog nce txog 1.2 tawm los yog 1.2 billion nyiaj Amelikas. Xov xwm cuam tshuam rau tus coj ntawm Rij Pees kuj yog tau tawm suab rau cov hauj lwm Kaus Lim Qaum Teb tau sim tua cuab luaj ya ceev. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm cuam tshuam rau lub rog tub rog txawv teb chaws yeej yog pib tshem tawm ntawm teb chaws Iraq nyob rau 15 hnub tom ntej, los mus rau xov xwm kab mob neeg sib kis yeej yog tseem kis coob nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab dej Xias. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav. Raws xov xwm tau tshaj tawm qhia paub cov coj tub rog Suav tau tshaj tawm, lawv yeej yog tau xa dav hlau ya tuaj soj ntsuam raws rau zem ntawm hiav txwv Taiwan, kuj yog tshwm sim nyob rau caij nyoog teeb meem kub nruj rau thaj tsam hiav txwv no yeej yog tau kub nruj siab kawg li. Ntawm no cov kauj ruam mus ntawm Suav yeej yog npaj rawv tiv teeb meem hem tsis tus ncua rau ntawm hiav txwv Taiwan, kuj yog tau tshaj tawm raws lub rog tub rog ntawm Suav tau qhia paub lawv yuav tiv thaiv tuav kev ruaj ntseg hauv lawv teb chaws ua ntej ntau cov teeb meem hem nyob rau sab nraud tuaj. Ntawm no kuj yog qhia pom kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Suav yeej yog xa lub rog tub rog ya tuaj rau thaj tsam nruab ntug ntawm Taiwan thiab yeej yog npaj rawv tua Taiwan thaum twg los yeej tau. Lub rog tub rog ntawm roob pov txwv Taiwan tom qab ntawd kuj yog tau tshaj tawm muaj yim lub dav hlau ntawm Suav, nyob rau hauv kuj yog muaj ob lub dav hlau xab foob pob F-6, yeej yog tau ya tuaj rau thaj tsam nruab ntug ntawm roob pov txwv Taiwan, ze rau ntawm roob pov txwv Doo Xas uas yog Taiwan kav ntawd. Ntawm no kuj yog qhia pom nyob rau tshwm sim tom qab thaum uas ib txhia coj ntawm Amelikas tau tuaj ntoj ncig saib rau roob pov txwv Taiwan, lawv caij lub dav hlau C-40 thaum hmo 25 lub 10 hlis 2021. Cov coj ntawm Amelikas ntawd kuj yog tau tuaj nres rau ntawm roob pov txwv Taiwan, thiab nyob hnub 26 lub 10 hlis 2021 no kuj yog saib laj nrog rau tus pog Thaiv Vas uas yog cov coj ntawm roob pov txwv Taiwan. Cov coj ntawm sab teb chaws Amelikas kuj yog qhia pom lawv yeej yog muaj cov kauj ruam mus uas yog txhawb nqa rawv rau roob pov txwv Taiwan tsis tu ncua, thiab cov hauj lwm uas yog cov coj ntawm Amelikas tau tuaj ntoj ncig saib rau roob pov txwv Taiwan zaum no kuj tau ua rau Suav yeej yog tawm suab thuam tias ntawd yeej yog tsim rawv teeb meem kub nruj tsis muaj kev ruaj ntseg. Ntawm no kuj yog zaum thib ob cov coj ntawm Amelikas tuaj ntoj ncig saib rau roob pov txwv Taiwan tsuas nyob rau ib hlis xwb. Txawm tias muaj cov lus tawm suab thuam ntawm sab teb chaws Suav, Amelikas yeej yog qhia pom tuaj saib rau roob pov txwv Taiwan tsis tu ncua. Cov kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Amelikas no yeej yog ua rau teeb meem kub nruj ntawm Suav thiab Taiwan tau kub nruj dua ntxiv tuaj. Suav yeej yog ceeb toom hnyav yuav tua rau Taiwan thaum twg los yeej tau, yog roob pov txwv no tsis tso tseg txog rau cov hauj lwm xav mus ua ib lub teb chaws ywj pheej thaj yeeb kom tau ntiaj teb no lees paub. Ntawd yeej yog tau ua rau teeb meem kub nruj ntawm Amelikas thiab Suav yeej yog tau kub nruj cuam tshuam rau sib tawm tsam roob pov txwv Taiwan tsis tseg. Uas ze los no Taiwan yeej yog tau tshaj tawm muaj tub rog Amelikas nyob rau ntawm roob pov txwv Taiwan pw xyaum rau lawv cov tub rog, thiab Taiwan kuj yog tau tshaj tawm lawv cov hauj lwm kom Amelikas rub siab dav hlau tua rog F-16 mus ua dav hlau tua rog F-16V, yeej yog yuav pab cuam rau rog tub rog ntawm Taiwan loj hlob thiab muaj zog dua ntxiv tiv rawv ntau yam teeb meem hem tsis tus ncua ntawm sab teb chaws Suav tuaj. Xov xwm hais mus ntxiv, cov noj ntawm teb chaws Australia kuj yog tau tshaj tawm nyob hnub 25 lub 10 hlis 2021, qhia paub lawv yuav 12 lub dav hlau tua rog uas yog yam Rafale ntawm sab teb chaws Fab Kis nyob rau xyoo 2024 tom ntej thiab xyoo 2025, yuav tau sab teb chaws Fab Kis xa tiav log cob rau rog tub rog ntawm sab teb chaws Australia. Ntawm no yeej yog cov dav hlau tua rog ntawm Fab Kis uas yog tsim yeej muaj peev xwm pab cuam rau rog tub rog Fab Kis txij xyoo 2001 ntawd los. Dav hlau no kuj yog ntev tag nrho yog 15.27 mev, dav yog daim tim kuj yog ntev yog 10.8 mev, nws siab yog 5.34 mev. Dav hlau no yeej yog dav hlau muaj peev xwm uas yog pab cuam rau lub rog tub rog, yog tias thaum tau lwm teb chaws yuav mus kuj zoo li pab cuam rau rog tub rog ntawd yeej yog tiv rawv tau teeb meem hem ntawm yeeb ncuab tuaj. yam dab hlau Rafale no yeej yog dab hlau tsim ntawm sab teb chaws Fab Kis thiab teb chaws Croatia kuj yog ntseeg siab lawv tau yuav cov dab hlau no yuav pab cuam rau lub rog tub rog ntawm sab teb chaws Croatia coj los tua raws kev ruaj ntseg. Dab hlau no yeej yog muaj peev xwm ya ceev nce txog ntawm 1390 kilomev rau ib teev. Nws yeej yog muaj peev xwm tua ncaj kawg raug rau hom phiaj ntawm yeeb ncuab siv cov cuab luaj muaj peev xwm. Vim li ntawd kuj qhia pom sab teb chaws Croatia yeej yog cia siab xav tau dab hlau tua rog Rafale ntawm Fab Kis coj los pab cuam rau lawv tua raws kev ruaj ntseg tiv thaiv rawv ntau yam teeb meem hem nyob rau caij nyoog zaum no. Uas zaum no Fab Kis kuj tseem yog ib lub teb chaws tsim tau ntau cov dab hlau tua rog muaj peev xwm thiab yeej yog tau muag tsis tu ncua mus rau txawv teb chaws coj los pab cuam rawv rau tub rog ntawm sab teb chaws Fab Kis. Ntawm no kuj yog qhia pom sab teb chaws Fab Kis yeej yog muag ntau cov dab hlau tua rog yam Rafale no mus rau lwm teb chaws ntau kawg li. Ua ntej ntawd lawv kuj tau muag cov dab hlau no ntau kawg pab cuam rau sab teb chaws India, ib lub twg nce txog rau ntawm 219.4 roob los yog 219.4 lab ib lub, pab cuam rau lub rog tub rog ntawm cov teb chaws ntawd. Xov xwm hais mus ntxiv, tus coj ntawm sab teb chaws Rij Pees kuj yog tau tshaj tawm tawm suab thuam txog rau cov hauj lwm kaum li qaum teb sim tua cuab luaj ya ceev. Ntawm no kuj yog yawg tau phua lus nyob rau ntawm yeej rog Asaka, yawg tau tshaj tawm qhia paub qhia pom txog rau kauj ruam mus uas yog kaum li qaum teb sim tua cuab luaj yeej yog tsim rawv teeb meem kub nruj tsis muaj kev ruaj ntseg. Kuj zoo li yeej yog ceeb toom cov hauj lwm Suav tsim rawv kev kub ntxhov quab yuam rawv ntau thaj tsam hiav txwv yeej yog tsim rawv teeb meem tsis muaj kev ruaj ntseg rau ntau thaj tsam hiav txwv. Ntawm no kuj yog tshaj tawm raws li cov coj tub rog thiab cov coj ntawm sab teb chaws Rij Pees tau qhia paub. Uas txog rau sij hawm zaum no, cov coj ntawm Rij Pees kuj yog qhia pom kaum li qaum teb nyob rau sij hawm zaum no yeej yog muaj cov tswv yim tsim cov cuab luaj tua ya ceev ntawd yeej yog tsim rawv teeb meem hem rau thaj tsam sab hnub tuaj Asia. Sab teb chaws Rij Pees zaum no yeej yog tseem sib txeeb hiav txwv nrog rau Suav, thiab lawv kuj yog nyob ze rau ntawm roob pov txwv Taiwan, kuj yog ceeb toom rawv rau Taiwan cov hauj lwm tsim cuab luaj tua ya ceev thiab sim cuab luaj no tsis tu ncua yeej yog tsim rawv teeb meem hem tsis muaj kev ruaj ntseg tuaj rau ntawm sab teb chaws Rij Pees tsis tu ncua. Vim li ntawd Rij Pees kuj yog tau tawm suab thuam cov hauj lwm kaum li qaum teb tau sim tua cuab luaj ya ceev tsis tu ncua, yeej yog tsim rawv teeb meem hem rau thaj tsam. Uas zaum no Rij Pees thiab Kaus Lim Qab Teb yeej yog koom tes rawv nrog rau Amelikas, xav tsim tsam rooj sab laj nrog rau Kaus Lim Qaum Teb xav rhuav tshem foob pob nuclear kom tiav log nyob rau ntawm roob pov txwv Kaus Lim Qaum Teb. Tiam sis Kaus Lim Qaum Teb kuj saib yeej yog tsis npaj los nrog rau peb lub teb chaws no sab laj, thaum uas Kaus Lim Qaum Teb yeej tseem raug raws Amelikas cov txim hnyav tes rub nias tuaj rau lag luam nyob rau hauv lawv teb chaws. Xov xwm hais mus ntxiv, raws li tus neeg phua lus ntawm tub rog Iraq kuj yog tau qhia paub, cov hauj lwm uas yog cov tub rog txawv teb chaws yuav tshem tag nrho hauv lawv teb chaws mus raws li cov hauj lwm kos tseg ua ntej ntawd, yeej yog yuav pib 15 hnub tom ntej no. Ntawd kuj yog qhia pom nyob rau caij nyoog zaum no, cov tub rog txawv teb chaws yeej tseem tshwm sim ntau nyob rau hauv sab teb chaws Iraq, thiab teb chaws no kuj yog tsis xav kom cov tub rog txawv teb chaws ua hauj lwm rau hauv lawv. Nrog rau ntawd lawv yog muaj peev xwm tuav tau kev ruaj ntseg hauv lawv tiv thaiv cov teeb meem hem tsis tu ncua. Ua ntej ntawd tshwm sim nyob rau rooj sab laj thaum kawg lub 7 hli cov coj ntawm Iraq kuj yog nyob rau ntawm tsev dawb tau qhia paub, tus coj ntawm Amelikas yawg Joe Biden yeej yog muaj cov hauj lwm uas yeej yog yuav tshem tub rog Amelikas kom tiav log nyob rau ntawm teb chaws Iraq rov los rau thaum kawg xyoo 2021 no. Raws li cov hauj lwm kos tseg ntawd, tom qab hnub 31 lub 12 hlis 2021 Amelikas yuav xa cov tub rog ntawm Amelikas nyob Iraq rov los rau sab teb chaws Amelikas, uas ua ntej ntawd Amelikas yeej tau xa tub rog Amelikas tuaj tiv tua rau cov tes phom IS cov caiv Islam nyob rau ntawm teb chaws Iraq. Tiam sis txog rau sij hawm zaum no cov tes phom IS cov caiv Islam yeej yog tsis muaj roj tiv rau nom tswv, lawv tsuas tsim teeb meem tshoov hawv ntau foob pob phov siab tuag rau ub rau no lawm xwb. Vim li ntawd teb chaws Iraq kuj yog ntseeg tias lawv yeej muaj peev xwm txaus tuav rawv kev ruaj ntseg hauv lawv teb chaws tiv rawv cov tes phom IS cov caiv Islam no. Dhau ntawd teb chaws Iraq thiaj li tau nqua hu cov teb chaws uas yog nyob sab nraud tuaj pab cuam rau lub rog tub rog ntawm Iraq tua rau cov tes phom IS cov caiv Islam kom lawv yuav tau rov mus rau lawv teb lawv chaw. Xov xwm hais mus ntxiv, kab mob neeg sib kis nyob rau ntiaj teb zaum no yeej yog tseem kis coob kawg, ho thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Axias neeg kuj yeej tseem kis kab mob coob kawg li thiab. Nyob rau hauv ntiaj teb tag nrho, zaum no kab mob neeg sib kis kuj yog tshaj ntawm 260 roob los yog 260 lab 985 331. Cov neeg tag sim neej tag nrho nce tshaj ntawm 5 roob los yog 5 lab 290 027. Cov neeg tau lawv kho zoo tshaj li ntawm 235 roob los yog 235 lab 811 228. Cov neeg mob tseem tab tom kho 19 roob los yog 19 lab 965 076. Nyob rau sab teb chaws Amelikas yog lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj, India thib ob, Brazil thib peb, Askiv thib plaub, Russia thib tsib, Thawj Kis thib xya, Fab Kis, Thawj Kis thib rau, Fab Kis thib xya. Zaum no xya lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj hauv ntiaj teb kuj yog tau hla dhau tus rau tshaj li ntawm 7 roob los yog 7 lab tus neeg kis kab mob mus rau saud. Ho nyob rau thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Asia, thaj tsam ntawm no neeg kis kab mob kuj yeej tseem coob kawg li. Teb chaws Indonesia yog lub teb chaws neeg kis kab mob coob tshaj, Philippines thib ob, Malaysia thib peb, Malaysia thib peb, Thaib teb kuj yog thib plaub. Tag nrho cov neeg kis kab mob ntawm Thaib teb nce txog 2 roob los yog 2 lab 100 959. Cov neeg tag sim neej tag nrho nce txog ntawm 20 675. Cov neeg tau kho zoo nce txog ntawm 2 roob los yog 2 lab 502 tus neeg. Cov neeg mob tseem tab tom kho 79 782. Nyob rau hauv teb chaws Nyab Laj neeg kis kab mob ntawm teb chaws no xov xwm tshaj tawm zaum no kuj yog nce txog rau ntawm 1 roob los yog 1 lab 181 337. Cov neeg tau tag sim neej tag nrho nce txog ntawm 24 544. Cov neeg tau kho zoo 955 256. Cov neeg mob tseem tab tom kho 201 537. Nyob rau hauv Phab Mab teb neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws zaum no kuj yog nce txog rau ntawm 520 706. Cov neeg tag sim neej tag nrho 19 067. Cov neeg tau kho zoo 494 748. Cov neeg mob tseem tab tom kho 6891. Nyob rau hauv teb chaws Nplog los yog teb chaws Los Tsuas, neeg kis kab mob ntawm lawv teb chaws zaum no kuj yog nce txog 68 832. Cov neeg tag sim neej tag nrho 147. Cov neeg tau kho zoo 7339. Cov neeg mob tseem tab tom kho 61 346. Kab mob neeg sib kis nyob rau hauv ntiaj teb thiab thaj tsam sab hnub tuaj qab teb Asia zaum no yeej tseem kis coob kawg. Peb kwv tij Hmoob txhua tus yuav tau saib xyuas nyias tus kheej kom zoo. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, kuv mam li tham ntxiv nyob rau kaj ntug hnub tom ntej peb sawv daws tau mloog.